Vale, según la señal, estás en las coordenadas. ¿Ves el botín? No, todavía no. ¿Recibes algo desde ahí arriba? Me temo que no. Muy bien, yo seguiré corriente abajo. Recibido. Tenme informado. Desde luego. Según mi reloj te queda un cuarto de la botella. ¿Quieres subir? Nah, estaré bien, no puede estar lejos. Si no lo encuentras pronto, lo dejamos. Lo encontraré. Muy bien. Vamos, Nate, céntrate. Aquí hay algo. ¿Qué pasa? Sin óxido, de su color, quizá golpeó una roca y se soltó antes de caer. ¿Qué murmuras? Lo siento. Parece un trozo de nuestro camión. Debe de andar cerca. Música para mis oídos, Drake. Sigue buscando. Ah, ahí estás. Lo encontré. Muy bien. ¿Qué pinta tiene? Está baqueteado, pero intacto. ¿Qué tenemos aquí? Vale, veo la carga. Parece que están casi todas las cajas. ¿Puedes hacer un recuento preciso? Tendré que entrar para hacerlo. Espera. Vale, allá vamos. Buenos días, chicos. Estoy dentro. Parece que la mayoría sigue bien amarrada. Mira, tenemos 1, 2, 3... Vale, por lo que cuento, nos faltan 2 cajas. Voy a buscarlas. Espera. ¿Por qué no subes y coges una botella nueva? Esas cajas tienen que andar cerca, ya verás. ¡Ajá! Encontré una. ¡Ay, joder! La caja está atrapada bajo el camión. Escucha, asegura la otra caja primero y luego subiremos el camión. Mira, por eso te pagan una pasta gansa. Sí. Encontré la otra caja. Una menos, falta la otra. Métela en el camión, ya casi hemos llegado. Bien, nos vemos pronto. Esto pesa bastante. Recuerda que lo único que quiero tener que sacar del río es el camión. Vale, esa caja ya está asegurada. Justo a tiempo. Estamos encima de ti, te enviamos el enganche. Bajando. Vale, está en posición. Engancha el camión y te lo levantaremos un poco. Vale, tengo el cable. Voy a intentar pasarlo por uno de los ejes. Debería bastar. ¿Sí? Muy bien, uno ya está. Vale, estate atento al oxígeno. Está bien.
Vale, camión asegurado, todo listo. Muy bien. Apártate, vamos a izarlo. Cuando quieras. Y arriba. Bien, ¿es suficiente? Sí, de sobra, pero no me lo tires encima. No prometo nada. Vale, tengo la otra caja. Voy a atarla con las demás. Vamos, vamos. Ahí tienes. Cargamento en estado de revista. Y con 5 minutos de oxígeno. Dios. Oye, igual quieres quedarte. A ver si puedes encontrar algún tesoro más. Nah, estoy bien. ¿Quieres subir? Me encantaría. Dime cuando estés en el enganche. Vale, estoy en posición. Sácame de aquí. Desde luego. Subo. Mira qué preciosidad. ¿Cómo te sientes? Pues mejor ahora que he salido del río. Voy a estar una semana oliendo a pescado. Vamos a ir a buscarte. Aguanta. Aguantando. ¿Qué pasa, chicos? ¡Qué bien que hayas vuelto, Drake! Sí, yo también me alegro. Pásame tu equipo. Ahí va. Gracias. Anda, esta botella pesa poco. Sí, solo te estoy facilitando el trabajo. El gobierno va como 10 años por detrás del resto del mundo. Acabemos con esto luego. Mi héroe. Venga, a ver qué nos has traído. ¿Qué tal si dejas que otro vaya adelante la próxima vez? ¿Un descanso? No, no, gracias. Prefiero esto a estar en la oficina. Sí, bueno. De todas formas, no esperes que la próxima inversión sea pronto. ¿De qué hablas? ¿Y el trabajo de jueves? Venga ya, no. El mejor postor. No lo dirás en serio.
La competencia es feroz. Miremos por aquí. ¿Me haces los honores? Sí, claro. Gracias. Vaya. Mira esto. Hemos encontrado cobre. No sabes cuánta pasta vale esta mierda. El cliente nos pagará una buena suma. ¿Seguro que no quieres fundirla y sacarte unos cuartos? Venga, a celebrarlo. Aún no invito yo. ¿Ir de juerga con vosotros? No. No sin un plus de peligrosidad. Si no te importa, haré el papeleo y me iré a casa a entrar en coma. ¿Otro día? Como quieras. Buen trabajo. Gracias. Cobre. Nate. Nate, espera. ¿Qué haces aquí? Tengo un regalo para ti. ¿Un regalo? ¿Qué es? Un contacto me ha informado sobre el accidente en la costa de Malasia. Oh, no. El barco está intacto. ¿Sí? El cargamento está esperándonos. Eres insistente, lo reconozco. Y ya llegó el dinero para el equipo. Estamos preparados. Salvo que mi mejor hombre, en el que confiaba para el trabajo, el único, se ha acojonado. Yo nunca acepté para empezar. ¿Y ese contacto tuyo tiene permisos? No, no los tiene. Vale, nadie consigue los Por malditos supuesto. permisos. Pero Nate, ¿no ves que eso nos favorece? Si no hay permisos, no hay competencia. El barco es nuestro. Sin permisos, yo no voy. Nate, esto es para retirarnos. Los dos. No sé tú, pero yo no quiero trabajar en salvamento hasta los 60. ¿Tú sí? Es mejor que la cárcel. Mira, yo paso. Y tú también deberías. Bueno, tú llévatelo. Hazme el favor, No voy ¿vale? a cambiar de opinión. Solo consúltalo con la almohada, ¿no? Saluda a Carla y a los niños. ¿Quieres? Muy bien. Sin presiones, Nate. Pero piensa en ello. Parece que has hecho los deberes. Zona de búsqueda acotada. Será un hallazgo brutal. Cabrito. No, ni hablar. Tú te vas con los otros. Sí, una de las cosas más raras que he encontrado en mi vida. Trepé a tu hermano mayor hace unos años. Sir Francis y sus elaborados puzzles. Menudo viajecito. Otra vida, Chloe. Ya no es mi estilo. Sí. Ya vienen. A cubierto. Estoy rodeado. Diana. Muy bien.
Sí, sí, ya voy. Te tengo. Basta de juegos. ¿Es en esto en lo que trabajas? Llevas mucho tiempo ahí arriba. Estaba investigando una cosa. ¿Así lo llamáis ahora? ¿En serio? ¿Te importa coger la comida? Aún estoy acabando por aquí. Ah, ya, sin problema. Gracias. Vamos allá. Listo, vale. ¿Has terminado? Sí. Ah, ¿Sabes? Probablemente sea muy largo y esté lleno de ratas, pero para eso están los editores. Dios, qué hambre. qué buena pinta. Ujú. Bueno, Durali. ¿Qué? ¿Mm? No te he entendido. Perdona. Perdón, ¿qué tal el día? Ah, todo bien. Ujú. Un día típico en el paraíso. Tuve que sacar un montón de basura del río. ¿Sí? ¿Al menos has podido ir a nadar? ¿Encontraste alguna basura interesante? No. Había algo brillante. Un camión de principios del siglo XXI. Fíjate. Al parecer los nativos lo llaman semi. ¿eh? Madre mía. Cosas así. Aburrido, vamos. Háblame del artículo. Bueno, empezó como algo superficial sobre el turismo en Bangkok, pero no creo que a la revista vaya a gustarle el enfoque, porque todos comentaron de inmediato lo fuerte que era la contaminación, que era como un shock para los pulmones en cuanto te bajabas del avión. Bueno, entonces cambió y se convirtió en una elegía sobre una ciudad en la que se veían campañas de ¡Ah! ¿Qué? ¿Dónde estás? Pues estoy aquí, pinchando con un tenedor. ¿Sí? ¿Qué? Tú sigue. Era interesante. ¿Sí? Sí. Interesante. ¿De qué trata el artículo? ¿Cuál? ¿Este? Ujú. De vuelos a Bangkok que tienen problemas por la contaminación y no pueden aterrizar. Caray. Vale, lo siento. Eso fue muy valiente. ¿Estuve ¿Fue cerca o no? realmente? Como a 3 pueblos. Sí, cerca de algún pueblo.
Jameson te ha vuelto a preguntar por lo de Malasia. Jameson siempre me pregunta lo de Malasia. Nate, creo que deberías aceptarlo, de verdad. Es que no quiero, ¿sabes? De verdad. No ha conseguido los permisos. Y quedamos en no volver a hacer esa clase Vale, de trabajos. pero ¿No merece la pena? No suena tan arriesgado. Vale, si solo es por los permisos, hablar. podrías llamar a Sullivan. ¿Cuánto hace que no lo ves? Elena, ¿2 años? ¿Podemos dejarlo ya? Vale, es que no quiero que lo dejes pasar por mí. Lo dejo pasar por mí, ¿vale? Agradezco el gesto, es solo que... Voy a ir a lavar los platos. Para, friego yo. ¿Los Espera. fregaste anoche? No, tú cocinas, yo limpio, está bien. O sea, al menos déjame intentar ganármelo. Deja que nos lo jugamos. ¿Que nos lo jugamos? Sí, sí, tu jueguecito de la tele. Seguro que puedo batir tu récord. ¿Crees que puedes batir mi récord en mi jueguecito de la tele? Sí, y creo que tienes miedo. Ni siquiera sabes cómo se No me llama. hace falta saber cómo se llama. Te he visto jugar. Cierto. Es saltar y correr y para eso tengo un talento nato. Oh, sí. ¿Qué me dices, gallina? ¿Jugamos? Vale, vaquero. Vale, mira y aprende. Ya, estoy aprendiendo. ¿Ya está? No, tiene que cargarse. ¿Cargarse? Sí. Esto está tardando un montón. No tienes paciencia. Cuando enciendes algo esperas que... Vale, vamos allá. ¿Crash Bandicoot? ¿Algún problema? No, no. ¿Cómo haces que ande? Pulsa el botón Start. Lo sabía. De acuerdo. Ya está. Vale, tienes que correr hacia la cámara. Correr hacia la cámara, ¿entendido? Y el botón círculo es tu ataque giratorio. Vale, huye de la roca. ¿Por qué me persigue una roca? Tú corre y calla. Pero si no le he hecho nada. Usa el ataque giratorio. ¿Qué botón? El círculo, ataque giratorio. Salta, salta. Deja de gritarme. Te estoy dando ánimos, te apoyo. Sigue, sigue. Oh, ¿qué ha pasado? Te has caído al foso. Lo sé. ¿No puedo subir o algo? ¿Estás muerto? Pues no es muy realista. Yo habría podido volver a subir. Debería aprender a escalar. A mí siempre me ha sido útil. Eso no ha sido pasable. Solo tienes que saltar. Es que no ha saltado bastante. ¿Cuál es el botón para saltar más? Última vida. Haz que valga la pena. Ah, esta es la mía. Bien, bien. Eso es. Genial. ¿A qué sé? ¿Qué es eso? ¿Un zorro? Un Bandicoot. Parece un zorro. Un zorro con vaqueros. Vale, destroza las cajas. Seguro que le ha dolido. ¿Qué? ¿Y ya está? Te lo has ganado. ¿Me miras en serio? Ay, qué pereza. Ya casi lo tenía. Pues prueba otra vez. Venga, doble o nada. A mi coche le vendría bien una limpieza. ¿Cómo? ¿Te vas Sí. a poner a fanfarronear? Tiene un modo fácil. Lo activaré. Caray. Todo es más fácil en el modo fácil. Sigue hablando. Sigue hablando. ¿Qué vas a hacer? Te lo advierto. ¿Qué vas a hacer? Te lo advierto. ¿Qué sabes hacer en la vida real? No te pases. ¿Qué sabes no hacer? te pases. ¿Qué te parece esto, Hala, ¿contento? Sí, claro. ¿Tú? ¿De verdad? Ven. Aún no está abierto.
¡Estamos cerrados! Venga, tío. Vale, ya voy. Ya voy. Gilipollas. Sí, ¿puedo ayudarte? Sí, estoy buscando a mi hermano menor. Tendrá tu altura, más delgado y sin canas en las sienes. ¿Sam? Me alegra verte, Nathan. Dios, Sam. Oh, vale, con calma, con calma. ¿Cómo? Creía que... Vi cómo te disparaban. Y así fue. Aquí. Oh, Dios. Los médicos, me recauchutaron y me devolvieron a la celda. Sí, pero... Hice varias llamadas, lo comprobé. Todo lo que oía y lo que encontré confirmaba tu muerte. Nathan, matamos a un guardia. Querían ver cómo me pudría en esa celda el resto de mi vida y casi lo consiguen. Dios, Sam, no... Te juro que de haberlo sabido habrías Habrías vuelto, lo sé, Nathan, lo sé. Ahora lo importante es que estoy fuera. ¿Sigues conmigo? Sí. Necesito aire. No irás a desmayarte, ¿verdad? Pues no sé. Tengo que digerir esto. ¿Cómo saliste? ¿Cómo has llegado? ¿Y cómo me has encontrado? Vale, echa el freno. Siéntate. Quiero saber de ti. ¿De mí? Claro. ¿Qué te voy a decir? No sé. Llamé a los viejos contactos y me contaron unas historias para flipar. ¿Qué historias? Medio muerto, colgando de un tren descarrilado en el Himalaya. Eso sucedió. Vamos, que me he perdido. No sé por dónde empezar. Empieza por lo mejor. Vale. ¿Recuerdas la teoría que teníamos sobre Francis Drake, que fingió su muerte? Sí, que... Vale. Fue así. Encontré el ataúd. ¿En la costa de Panamá? Sí. Sí. Pues verás, lo abro Ajá. y no hay cuerpo. Pero la parte de abajo es su antiguo diario. No jodas. No sé qué contarte. Otra ciudad perdida, destruida. Y logramos salir con vida. Por los pelos. Increíble. Ya te digo. Ojalá hubieras estado. No, es literalmente increíble. Me dices que te encuentras con una mina de oro arqueológica tras otra y que de algún modo acabas siempre sin nada. Sí, bueno, es la historia de mi vida. Pero sí que he pillado algunas cosillas aquí y allá. Así pagué el coche, la casa, el anillo de compromiso. El anillo de compromiso, estoy casado. Me cuesta creerlo, Elena, la de las historias, es mi mujer. Tienes que conocerla. Esta noche a cenar, en mi casa. Ven a cenar y se lo cuento todo sobre ti. Uy, mierda, si le cuento todo sobre Nathan, estoy metido en un lío. ¿Qué? ¿Qué lío? ¿De qué clase? ¿Te suena el nombre, Héctor Alcázar? Sí, el señor de la droga. El carnicero de Panamá, ¿no? ¿Por? Es una historia graciosa. El último año fue mi compañero de celda. Así salí de la prisión. ¿No vas a leer esta noche? Samuel, ven aquí.
Escucha. Los guardias están cantando. Ya estarán borrachos. Quizá. Pero están contentos. ¿Cómo pueden estar contentos con su triste vida y su miserable sueldo? Pues porque tienen mujer y un hogar al que volver. ¿Y nosotros qué? Sin ofender. Tenemos ambición. Y cuando salgamos de aquí, esa ambición nos llevará a lugares que esos idiotas no pueden ni soñar. Pues genial. Brindo por tu optimismo. ¿Qué harás cuando salga, Samuel? Si es que llego a salir, seguro que te lo imaginas. Pues sí. Pero quiero oírte decirlo. Encontraré el mayor tesoro pirata de todos los tiempos. Del que me has oído hablar hasta hartarte. Ah, no. La historia de Henry Avery y sus 400 millones en joyas y oro es como una nana para mí. ¿De verdad crees que lo encontrarás? Si tengo la oportunidad. Por supuesto. Ambición. ¿Cómo es esa cita de Avery? Soy un hombre de fortuna y debo buscar mi fortuna. Me gusta su forma de pensar. ¿Qué ha sido eso? La oportunidad de tu vida. Señor Alcázar, me alegro de verlo. Sáquenme de aquí. ¿Qué hacemos con él? Samuel. ¿Listo para buscar tu fortuna? Sí. Vámonos. ¡Harta puta! ¿Los demás están en posición? En camino. Todo va de acuerdo al plan, señor. Fantástico. ¿Desde cuándo lo tenías todo planeado? Desde el día en que llegué aquí. Samuel, no te quedes atrás. Tenemos que ir más rápido. ¡Mierda puta! Pedazo de mierda. Nunca saldrás de aquí. Silencio. Dios. Son unos sádicos. Le hacemos un favor al mundo. Toma. Te hará falta. ¿Te acuerdas de cómo se usa? Sí, es como montar en bici. Abran todas las puertas. Héctor, si haces eso, iniciarás un puto motín. Exacto. Háganlo. No te alejes, Samuel. Vamos a tener que ganar. ¡Sigan al frente! ¡Vamos! ¡Déjenos pasar! ¡Y los dejo! ¡Suéltalo! ¡Gracias! ¡Mátenlos a todos! Ya ves, el plan funciona. Sí, ya veo. ¿Y ahora qué? Estamos en posición. ¿Están listos? Sí, busquen dónde cubrirse. Samuel, cúbrete detrás de algo. ¿Qué? ¿Por qué? ¡Hazlo! ¿Estás bien? Sí, sí, estoy bien. Señor Alcázar. ¿Estamos bien?
eléctrica. Sí. ¡Escaleras arriba! No te olvides de respirar. El área está asegurada. Estamos bien. Cúbrete, Samuel. Samuel, en unos momentos seremos libres o cadáveres. ¿Estás listo? ¡Mierda! ¡Están encima! Samuel, quédate atrás. ¡Hostia! ¿Qué cojones hacemos ahora? No nos pueden detener. Agua. Toma, Samuel, bebe. Oh, no, estoy bien. Estoy mejor que bien. Toma, estás deshidratado. Vamos, ven. Gracias. En fin. ¿Qué hará ahora Samuel Drake? ¿Qué haré? Darme un buen baño. Dormir en una cama. Sí. Quizá buscar a alguien que me caliente esa cama. Y buscar a mi hermano. Eso es un buen comienzo. Sí, lo es. Entonces, ¿cuánto
crees que tardarás en encontrar el tesoro de Avery? No lo sé. Seguiré buscando cuando vuelva a Estados Unidos. ¿Cuánto? Cuesta saberlo antes de empezar. Dijiste que sabías dónde está. Sí, lo sé, pero... Verás, no es que Avery haya dejado un mapa con una gran X roja, pero tengo algunas Deténgase pistas. aquí. Vale. Espere un momento. Espere. Con calma. Me caes bien, Samuel. Y más importante, te creí. Por eso estás aquí. Puedo conseguirlo, ¿vale? Necesito tiempo. Dame un cuchillo. Verás, el problema es que tengo ahora un montón de dudas. Héctor, escúchame. Lo encontraré. Te lo juro. ¿Cuándo? En 6 meses. La gente es vaga. Siempre pide más tiempo del que necesita. 3 meses. En 3 meses es imposible. 3 meses. La mitad del tesoro. ¿Puedes hacerlo? Dilo. 3 meses. La mitad del tesoro. Ahora, si huyes o intentas esconderlo o haces algo estúpido como acudir a las autoridades, lo sabré. Y cuando menos te lo esperes, apareceré. En ese momento, la muerte te parecerá un regalo. Toma. Vamos. A ver, el pueblo más cercano está a 10 kilómetros por ahí, hacia el amanecer. Llevas mucho sin ver un amanecer, ¿eh? Vamos. Cuando lo encuentre... ¿Qué hago? Tranquilo. Cuando llegue el momento, vendré a por mi parte. Buena suerte, Samuel. Así que Alcázar me dejó salir y... aquí estamos. Mal asunto. Retomamos el rastro donde lo dejamos y... ¿El rastro? Sam, no hay ningún rastro. Cuando Rafe y yo escapamos, usó la fortuna de sus padres para comprar la tierra que rodea la catedral de San Dimas. Peinamos ese sitio durante semanas. El tesoro de Avery no está ahí. Aunque eso no ha detenido a Rafe. El capullo lleva años excavando y no ha conseguido una mierda. No me sorprende. ¿Qué quieres decir? Pues que resulta que yo también he hecho mis excavaciones. Y bueno, apuesto a que Rafe no tiene esto. Es increíble lo que puedes encontrar en Internet hoy en día. Solo es la cruz de San Dimas. Solo la que encontramos estaba rota y era hueca, ¿te acuerdas? Joder, está entera. Avery hizo más de una cruz. Así que lo que falte, la de Panamá... seguramente esté aquí dentro. Uh-huh. Bueno, vale. ¿Dónde está? Oh, esta exquisita pieza se va a subastar dentro de 3 días en la Hacienda Rossi. La Hacienda Rossi. Oh, ¿la conoces? Pues sí. ¿Y cómo piensas lograr invitación para una subasta ilegal exclusiva y llena de guardias? No es que haga falta una invitación. ¿Y de dónde sacarás la pasta para pujar contra los postores gordos? Ni con una segunda hipoteca sobre mi casa tendrías suficiente. Ya, intentarás robarla, ¿verdad? No. Intentaremos. Oh, no. No, tío, escucha, no puedo. Lo dejé. ¿Qué? No, ya no hago esa clase de cosas.
Además, hay un montón de tíos que están mucho mejor equipados que yo para esta clase de cosas. ¿Como quién? No sé, como... Dios. ¿Cualquiera? ¿Charlie Cutter? No, Es el que yo escogería para estas cosas. ni hablar. No voy a confiar ni en Charlie, ni en nadie que tengas en ese teléfono. Es mi vida, ¿entiendes? Te necesito, hermano. Pero, tío, Sam, tiene que haber otro modo. No con el tiempo que tenemos. Y, desde luego, no con Alcázar. Hola, cariño, soy yo. Sí, escucha, no te lo vas a creer. Jameson acaba de aparecer con los permisos. Sí, lo sé, pero parece que el trabajo en Malasia sí sale al final.